Tagi d tadwilt tis xemsa. Nexdem-itt yal aseggas, taggara n ccehr n maggu. Lɣaci ttwalin iḍebbalen si berra, ttwalin iḍebbalen, nekkni iḍebbalen nettwali-ten si zdaxel. Ma tkecmeḍ ar daxel iḍebbalen, ad tafeḍ situation, ad tafeḍ iḍebbalen d lḥaǧa nniḍen. Ma yekcem yiwen ar daxel, ad yettu awal-nni n iḍebbalen, ad t-yaf d taẓuri s lekmal-is. Ad t-yaf d taẓuri s lekmal-is. U nekkni mačči d la date-agi n mois de mai i ɣ-d-yessiwlen, mačči d tafaska akka i ɣ-d-yessiwlen, nekkni d lwajeb i ɣ-d-yessiwlen, c'est un devoir i ɣ-d-yessiwlen. Gan akka ilmeẓyen-agi d ayen igerrzen mliḥ mliḥ, axaṭer d leɛwayed-nneɣ, ilaq ara ten-nettu. Xaṭer tura nufa-d DJ yekcem-d ar tudrin-nneɣ, yenɣa ansayen-nneɣ, yenɣa-yaneɣ. Alors nekkni ilaq-aɣ ad neṭṭef di tjaddit, ad nḥareb ɣef wayen akk xedmen lejdud-nneɣ zi zik, wa iḍebbalen-agi d ayen igerrzen mliḥ. D nitni, tiwaculin ad nezzehent bla kukru, bla ma yeɣli-d wayen ixuṣṣen. Lɣaci gan azal, rran azal i tedyant n uḍebbal, parce que c'est du patrimoine, d ayen yellan si tjaddit-nneɣ. Mais acu ad d-iniɣ tura ɣef temsalt n lbiɛ u ccra, cwiya kan. Acimi? Parce que neggra-d di zzman-agi aneggaru, anda les jeunes, ils se penchent beaucoup plus ɣef tedyant n ccḍeḥ, ɣef tedyant wayen ur nesɛi ara azal di la culture n tmaziɣt s umata. Mais zemreɣ ad d-iniɣ belli lemmer yal amkan neɣ yal lǧiha xedmen azal i ccɣel-agi, ahat amar ad Win n zik, d acu i d-ttmektayen? Ttmektayen-t-id beɛda, amek ad d-iniɣ, les étapes-nni n tmeɣra. Yettma mi ara d-awḍen iḍebbalen sɛan rythme-nsen, mi ara ruḥen ar uxxam n teslit, neɣ ar uxxam n teslit, yella le rythme i s ttruḥun, mi ara ruḥen ad d-awin tislit, yella le rythme, mi ara ruḥen ad kecmen daɣen ar uxxam n teslit-nni, yella le rythme nniḍen, mi ara d-uɣalen, uraren i xeddmen deg yiḍ, daɣen yesɛa le rythme-nni. Nezmer ad naddem d lḥaǧa n lejdud. Ur ilaq ara ad tt-nettu. Lḥaǧa n jaddit, ur ilaq ara ad tt-nettu. Umbeɛd llan wigad ad d-iqelɛen nniḍen, Allah ibarek.